Боны ӕмӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд эфиры программӕ «Хӕдзарадон». Ӕрӕджы социалон хызӕгты апарахат информаци, зӕгъгӕ, дам, ацы аз мит бирӕ кӕй рауарыд ӕмӕ тынг уазал кӕй нӕ уыд, уый аххосӕй быдырты сбирӕ уыдзысты мыстытӕ. Уыдон фӕзындзысты дыууын аст регионы. Се хсӕн ахӕм хъӕууонхӕдзарадон бынӕттӕ куыд Ростовы, Воронежы, Орелы, Белгороды ӕмӕ ӕндӕр областтӕ. Афтӕ ма Дагестан, Кӕсӕг-Балхъар, Адыгея ӕмӕ Цӕцӕны республикӕ. Мыстытӕй уӕлдай быдыртӕн тӕссаг сты мӕтыхтӕ дӕр. Уӕлдӕр цы регионтӕ ранымадтон, уыдонимӕ ис Цӕгат Ирыстон дӕр ӕмӕ кӕд ӕцӕгӕй дӕр афтӕ тӕссаг у, уӕд ын йӕ ныхмӕ цавӕр мадзӕлттӕ аразын хъӕуы? Уый тыххӕй бафӕрсдзыстӕм Уӕрӕсейы хъӕууонхӕдзарадон центры цӕгатирыстойнаг управленийы хицау Тотраты Оледжы. Дӕ бон хорз, Олег. Уӕдӕ ма нын зӕгъ, дӕ хорзӕхӕй, уавӕр цӕгӕйдӕр афтӕ тӕссаг у, ӕмӕ нӕ быдырты бӕркад мыстыты ӕмӕ мӕтыхты хай бауыдзӕн. Дзуаппы разӕй ис, хӕрзчысыл радзурдзынӕн, нӕ куыстуат цы куыст кӕны, уый. Хъӕууонхӕдзарадон быдыртыл мах зилӕм ӕмӕ бӕрӕг кӕнӕм карантины объекттӕ кӕй хонынц рыссагау. Ома цӕмӕй низ ма бафта? О, ӕмӕ уыцы карантины объектты хсӕн сты цӕрӕгойтӕ знаггад чи кӕны, уыдон, стӕй уӕд зайӕгойтӕ, хӕмпӕлгӕрдӕг чи сты, уыдон, стӕй уӕд низтӕ, хъӕуы хӕдзарады культурӕтӕн низтӕ чи хӕссы, уыцы уӕлтӕ. Ис нӕм паддзахадон хӕслӕвӕрд. Ӕмӕ уыцы паддзахадон хӕслӕвӕрдмӕ алы аз дӕр мах хъуамӕ 200 000 гектары азилӕм ӕмӕ фитосанитарон обстановкӕ сбӕлвырд кӕнӕм. Ӕмӕ кӕм бабӕрӕг кӕнӕм мах уыцы карантинный объекттӕ, нӕ фӕхабар кӕнӕм, хӕдзарӕн дӕр фӕзӕгъӕм, куыд бакусын хъӕуы, цы хъӕуы уыдӕттӕ, цахӕм методтӕй кусын хъӕуы. Истӕй уый фӕстӕ информаци дӕр радтам хъӕууон хӕдзарады министрадмӕ, республикӕйы управлени, хъӕууон хӕдзарадон управлени. 2002 дыккӕгӕм азмӕ цавӕрдӕр хатдзӕгтӕ скодтат? Мӕнӕ хуымӕтӕджы дӕ нӕ бафарстон, мӕ къухы сты мын ацы чингуытӕ, сымах сӕ рауагътат. Алы аз дӕр сбӕрӕг кӕнут ӕмӕ афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ дзы цавӕрдӕр амынддзинӕдтӕ ныммыхуыр кӕнут мӕ сӕ хъӕууон хӕдзарады кусджытӕн байуарут, раст ӕмбарын, нӕ? 200 000 гектары нын план у, фӕлӕ мах алы аз дӕр бирӕ фылдӕр сбӕрӕг кӕнӕм нӕ быдыртӕ. Хуыйны уырыссагӕм нӕ растающим итогӕм. Ӕмӕ нын фарон рауадысты 752 000 гектары. Сбӕрӕг кодтам цалдӕр хатты мах. Ӕмӕ уыцы куыст иртасӕн куыстыты фӕстӕ мах хатдзӕгтӕ скӕнӕм ӕмӕ сбӕлвырд кӕнӕм, цыдӕриддӕр нӕм хъӕууон хӕдзарады культурӕтӕн низтӕ ис, хӕмпӕлгӕрдӕгы хуызтӕ нӕм ис, уӕдӕ цӕрӕгойтӕ, кӕцытӕ знаггад кӕнынц, се ппӕтӕн дӕр цы фӕзуӕттӕ ахстой, сӕ нымӕц цас уыдис, тас у инназ, уыдонӕй ӕви нӕ уыдзӕн, уый мӕ не ахӕм чиныг рауадзӕм, ӕмӕ дзы бахыгъд кӕнӕм, уым афӕдз дӕргъы цы бакуыстам, уый, ӕмӕ стӕй уӕд раттӕм хъӕууон хӕдзарады кусджытӕн, куыд инназ уавӕр куыд уыдзӕнис, уый, мӕ мӕнӕ ацы карантины объекттӕ чи сты, кӕй хонӕм, уый, семӕ куыд тох кӕнын хъӕудзӕн, уый. Уыцы чиныджы иууылдӕр фыст сты, цахӕм методтӕ ис сӕ ныхмӕ тох кӕнынӕй агротехникон, биологон, химион, афтӕ дарддӕр. Мӕ дзы ис цавӕр препараттӕ химион, биологон, куыд сӕ хӕссын хъӕуы дӕттеттӕ. Диссаджы хорз ӕрмӕг дзы ис, хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ. Нӕ ныхас сӕр абон уый фӕдыл у, ӕмӕ райдыдтам, ома социалон хызӕгты апарахат ис информаци. Мит бирӕ, уыимӕ тынг уазал нӕу, ӕмӕ, дам, мыстытӕ сбирӕ уыдзысты, мӕтыхтӕ дӕр сбирӕ уыдзысты. Уыцы, кӕм сбирӕ уыдзысты, уыцы дыууын аст регионмӕ хауы Цӕгат Ирыстон дӕр. Сымах уыцы хъуыддагӕн цы дзуапп ратдзыстут? Уыцы информаци раст нӕу. Раст уый тыххӕй нӕу, ӕмӕ мах фарон дӕр ивгъуыд азы цы куыст бакодтам, уыцы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ махӕн ацы цӕрӕгойтӕй мӕнӕ кӕй кой кӕнӕм, ахӕм тӕссаг уавӕр нӕу. Мыстытӕ мыстытӕ мӕнӕ хӕрзрӕджы, мӕнӕ мӕйдӕрыл нӕма нӕ цӕуы, 15 ӕмӕ 20 мин гектары сбӕрӕг кодтам Мӕздӕджы дӕр ӕмӕ дӕлӕ Рахизфарс районы дӕр, ӕмӕ мыстыты кой ӕппындӕр никуы ис. Фӕзыгӕндтыл, мӕнӕу, хъӕбӕрхор, рапсы быдыртыл. Ерма уыцы куыст уалдзӕджы дӕр бакӕндзыстут? Уӕдӕ ӕнӕмӕнгӕй мах дыууӕ къуырийӕ дыууӕ къуыримӕ уыцы куыст фӕкӕнӕм. Мӕнӕ знаггад кӕн куы райдайа, уӕд хъуамӕ мах же зонӕм, ӕлцы рӕстӕгмӕ мӕ зонӕм, кӕм уыдзӕнис, куыд знаггад кӕндзӕнис, куыд кусын хъӕудзӕнис, цӕмӕй мах хъӕуон хӕдзарады кусджытӕн баххуыс кӕнӕм, цӕмӕй сӕ скуынӕг кӕной уый тыххӕй. Социалон хызӕгты цы ӕрмӕг радтой, ома сбирӕ уыдзысты, ахӕм хабарӕй ды зӕгъыс нӕ уыдзӕн, фӕлӕ зӕгъӕм ис, уӕд нӕм ис фӕрӕзтӕ, фадӕттӕ, цӕмӕй сӕ скуынӕг кӕнӕм, цӕмӕй семӕ тох кӕнӕм. Мӕнӕ нӕхимӕ йе цы запастӕ ис, афтӕ хуыйнынц рыссагау, ау цы ӕвзӕр карантины объекттӕй, уыдонӕй тас нӕу. Фӕлӕ ис ахӕм миграционный формӕтӕ сӕ хонӕм мах. Ӕрдыуазы размӕ итальянский прус махмӕ уыдис, фӕлӕ йӕ фон уыди естественный, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Обычный фон знаггад ницӕмӕн кодта, йе знаггад ӕндӕр нӕ зындис. Фӕлӕ мӕнӕ ӕнудӕсӕм азы, 2000 мӕнӕ ӕнудӕсӕм азы, уӕртӕ Мӕхъхъӕлы арӕнтимӕ, Кабардайы арӕнтӕм куы ахизай дӕлӕмӕ, уӕд уырдыгӕй итальянский прус, итальянский мӕтӕхӕй хонынц, хауир батахтис. Ӕмӕ мӕнӕ Цӕлыккы платӕ, ам дӕлӕмӕ куы ацӕуай Рахизфарсы районӕй, Кировы районыл афтӕ дӕлӕмӕ куы ахизай Мӕздӕгмӕ, дӕлӕ Вознесеновский перевал кӕй хонынц ардӕм, уыцы мӕнӕ Хуры хъӕуы алыварс, Ирыстоны хъӕу, Хуры хъӕу. Уыдон быдыртӕ иууылдӕр уыдысты итальянский прусӕй. Мӕ сбӕлвырд кодтам 15 мин гектары кӕй ӕрцахстой, уый. Мӕ сӕ ныхмӕ бакуыстой ӕмӕ йӕ бапырх кодтой химион препараттӕй ӕмӕ йӕ ӕрмынӕг кодтой. Йер афтӕ зӕгъӕн нӕй, нӕ мӕнӕм не рбацӕудзӕн. Йер махмӕ нӕ Иристоны цы запастӕ ис, мӕнӕ йер абон у, уыдонӕй тас нӕу. Фӕлӕ гӕнӕн ис мӕнӕм йеддӕр батӕха ӕмӕ тӕхдӕр батӕха, дӕ быттыр дӕр батӕха бӕмбӕгджын. Вот. Ну, мыстытӕ нӕхи сты, мыстытӕй тас нӕу, афтӕ фӕзӕгъынц. Мӕнӕ ивгъуыд азы кӕрон декабрь, ноябры азылдыстӕм, мониторинг скодтам мыстыты ныхмӕ. Ӕмӕ фӕзыгӕдтыл никуы уыдис хуымзӕххытыл. Фӕлӕ дыргъдӕтты сбӕлвырд кодтам 1070 гектары промониторинг кодтам ӕмӕ кӕм разындис, нӕ уым бакуыстой дӕлӕ СПК-ды густӕ, сӕ дыргъдӕттӕ иуылдӕр бакуыстой нӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ, нӕ рекомендацитӕм гӕсгӕ. Агроуспех, Сады Аланийы, значит, мӕнӕ Казачий хутор, Стӕй уӕд дӕлӕ ма Ӕрӕфы районы ис фундук Алани, зӕгъгӕ. Мӕ сӕм 300 гектар ис. Зӕгъд фӕзуат сӕдӕрдӕттӕн. Ӕмӕ 250 гектар бакуыстой ӕмӕ сӕм нал ис. Мӕ специалисттӕ Ӕрӕфы районы цы хайад нын ис, уыцы специалисттӕ цалдӕр хатты бабӕрӕг кодтой ӕмӕ нырма тӕссаг нӕу мыстытӕй. Зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ уалдзӕджы стӕй йӕ хатдзӕгтӕ та фӕззӕджы куы фӕкӕнӕм, уӕд нӕ къӕбицтӕ уыдзысты дзаг. Мыстытӕ сӕ нӕ хӕсдзысты. Хуыцау зӕгъӕд ӕмӕ цӕмӕй хъӕздыг тыллӕг райсой нӕ зӕхкусджытӕ, хорз хӕрзхъӕд тыллӕг. Бузныг дӕ бӕстон ныхасӕн, мах ма хатдзӕгтӕ скӕндзыстӕм, цы куыст бакодтат, уымӕн. Сымахӕн та уӕ къухы бирӕ бантысӕд. Зайӕгойты хъахъхъӕнынад у ахсджиаг куыст, ӕмӕ ӕрвылаз уый фӕдыл нӕ республикӕйы хицауад саразы алыхуызон мадзӕлттӕ. 2000 фыццӕгӕм азы паддзахадон хӕслӕвӕрд фитосанитарон мониторингмӕ гӕсгӕ уыд 200 мин гектармӕ хӕстӕг. Ӕмтгӕй сӕ куы банымайӕм, уӕд ивгъуыд азы зайӕгойтӕм цӕстдарӕг куыст бакодтой 750 мин гектар фӕзуатыл. Сӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ 400 мин гектары фӕзуатыл сбӕрӕг кодтой алыхуызон зианхӕссӕг саджы хуызтӕ. Низтӕ разынд 165 мин гектары, фылдӕры хӕмпӕлгӕнджытӕ 190 мин гектармӕ хӕстӕг. Ӕдӕппӕтӕй бакуыстой 303 мин гектарӕй фылдӕр. Уыдонӕй сӕ 153 гектармӕ бахастой гербицидтӕ, инсектицидтӕ 96 мин гектарӕй фылдӕрмӕ, фунгицидтӕ 80 мин гектар. Ам дзы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ зайӕгойтӕн фылдӕр зиан ӕрхастой мӕтыхтӕ, уыгӕрдӕны гӕлӕбу, хъӕдысыст знаггадгӕнӕг уӕртджын хӕфс, колорадаг хъӕндил, мыстхъус ӕхсынӕгтӕ, бӕмбӕгджын быттыр. Ноджыдӕр ма фарон карантинон объекттӕм гӕсгӕ 43 мин гектары сбӕрӕг кодтой морӕмрамарон хъӕдысыст. Амбрози раиртӕстой 45 ӕмӕ 2 мин гектарыл. Амырыкаг урс гӕлӕбу 6 мин гектарӕй фылдӕры. Картофы рӕмпӕг 4500 гектары ӕрцӕрыны бынӕттӕ не ссардтой. 2000 дун фыццӕгӕм азы смаргджын кодтой картофы галарӕскъӕфтӕ. Уӕрӕсейы хъӕууонхӕдзарадон центры специалисттӕ ма фитоэкспертизӕ сарӕзтой хоры мыггӕгтӕн. Ӕуыйадыл нӕ хатдзӕгтӕ фесты. Аграрон къабазы дӕсны специалисттӕ ӕмӕ наукон иртӕстытӕй аразгӕ у хъӕууон хӕдзарады райрӕзт. Уӕдӕ цы уавӕры ис абон хъӕууонхӕдзарадон ахуырад ӕмӕ наукӕйы цы ивддзинӕдтӕ цӕуы? Куыд зонӕм, афтӕмӕй канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ӕгас Цӕгат Кавказы республикӕтӕн дӕсны специалисттӕ цӕттӕ кодтой ӕмӕ кӕнынц Хӕххон аграрон паддзахадон университеты. Йӕ истори у хъӕздыг, Бирӕ цымыдисаг иртасӕн куыстытӕ дзы скодтой, фӕлӕ цымӕ абон та цӕмӕй цӕры? Уӕдӕ цӕмӕй хъӕууон хӕдзарады къабаз размӕ ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ акӕна, уый тыххӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуамӕ уой хорз зонындзинӕдтӕ. Уыцы зонындзинӕдты куырдадз та у нӕ республикӕйы паддзахадон хӕххон аграрон университет ӕмӕ ныхас кӕнӕм абон йӕ ректоры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг экономикон наукӕты доктор, профессор Тускъаты Таймуразимӕ. Дӕ бон хорз. Дзӕбӕх уӕлӕ. Фыццаджыдӕр дын арфӕ кӕнын, мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй цы фӕндтӕ ис, уыдон дӕ къухы куыд бантысой, стӕй дын стыр бузныг нӕ программӕйы архайынмӕ дын рӕстӕг кӕй разындис, уый фӕдыл дӕр. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, абон ахуырады къабаз цы уавӕры ис ӕмӕ цавӕр фарстатӕ хъӕуы лыг кӕнын фыццаджыдӕр, цӕмӕй абоны рӕстӕгӕн дзуапп дӕтта? Фиццагидӕр архайун гъӕуй, цӕмӕй ӕригон адӕймаг кусти хъаурӕ ку райса, уӕд мӕнӕ царди нӕуӕгдӕр технологитӕ ка ес, цӕмӕй уонӕй пайда кӕнун зона, еубӕл хъӕбӕр байархайун кӕнун гъӕуй. Уой туххӕн ба мӕнмӕ гӕсгӕ ачи бон дӕр, исон дӕр фулдӕр архайун гъӕуй куст ка дӕттуй, ечи адӕми хӕццӕ, етӕ хуӕздӕр зонунцӕ ачи бон чи гъӕуй, гъуама чи зонӕндзийнӕдтӕ уа ӕригон специалистмӕ ма уони хӕццӕ архайун гъӕуй, цӕмӕй ӕркӕсӕн, чи гӕнгӕй ачи специальности чи нӕуӕг гъуддӕгтӕ си исаразун гъӕуй, цӕмӕй исон мах ке бацӕттӕ кӕнӕн, ечи ӕригон специалист рӕвдзӕ косӕгӕй рацӕуа. Идарддӕр ба мӕнмӕ гӕсгӕ еу гъуддаг ма си ес, ечи специалист ку рацӕуа косунмӕ, уӕд гъӕуама мах дӕр куд вуз, ӕхӕццӕ гъӕуама байзайӕн, гъӕуама ин уӕхӕн уавгитӕ уа ма гъӕуама ӕрбадзора, ес хъӕбӕр хуарз ка зонуй ӕ куст уӕхӕн ахургӕнгутӕми, ма гъӕуама ӕ фарста радта, ма ин гъӕуама ӕ фарстабӕл ба мах дзуапп раттӕн, ма ин ӕ кусти спайда уодзӕй, ӕма гъеуотӕ ӕнхусгӕнгӕй ӕ кусти ниффедар уодзӕнӕй. Уомӕ рахезгӕй ба ма си ес дуккаг пайда дӕр. Ечи фарстатӕмӕ гӕсгӕ мах дӕр лӕмбунӕг хъуамӕ ӕркӕсӕн, чи гъуддӕгтӕ ӕййевун гъӕуй ахуради медӕги университеттӕн ӕхеми. Мӕ базонджан кӕцидӕр факультет хуӕздӕр косуй, кӕцидӕр ба цидӕр гъуддӕгтӕмӕ ӕвӕджи уотӕ лӕмбунӕг нӕма кӕсуй, ма сӕ гъӕуама раййевӕн, цӕмӕй ахури медӕги федар берӕ зонундзийнӕдтӕ кӕмӕ уа, уӕхӕн специалист исгъомбӕл кӕнӕн е ба уой фӕсте рацӕудзӕй кустмӕ ма ӕхецӕн дӕр куд федар специалист уодзӕнӕй пайда, ӕ бийнонтӕн дӕр удта нӕ адӕнихаттӕн дӕр. Ома, афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ царды цыдимӕ кӕцыдӕр специалисттӕ нал хъӕуынц, фӕлӕ сӕ баивын хъӕуы ӕмӕ уый хыгъд ног факультеттӕ байгом кӕнын. Махӕн нӕ гъуди уотӕй ма мӕнӕ официагдӕр специальность кай гъуама райса, уымӕ ба ма гъуама никки еу специальность дӕр ма дуккаг дӕр ма ма ардӕгги рацӕугӕй уодзӕй имӕ еу бӕрзонддӕр ахуради диплом, уой хӕццӕ ба ма никкедӕр ма цӕбӕлдӕрти гъӕуама сахур кӕнӕн, цӕмӕй федардӕр уа бунати. Ома хъӕуон хӕдзарады фарстатӕ кӕрӕдзимӕ баст сты ӕмӕ алы фарстайы дӕр куыд ӕмбара, афтӕ? Ӕнӕмӕнгӕй уотӕй гъенур наукӕй дӕр архайӕн, кӕмидӕр кадӕр нӕуӕг технологи ӕргъуди кӕндзӕй. Фал мӕ банимайун гъӕуй, ечи технологи нури царди куд уодзӕй, хӕрзтӕ цӕйбӕрцӕ уодзӕнцӕ, ма уой туххӕн ба ес ӕндӕр кафедритӕ, ӕндӕр факультеттӕ, кӕцитӕ банимайдзӕнцӕ, цӕбӕл ӕрлӕудзӕй ечи технологи искӕнун, ма исон ӕгӕр хъазар ку уа, уӕд ин царди рацӕуӕн нӕййес, гъӕуама ӕйаргъ уӕхӕн уа, кӕцимӕ гӕсгӕ мах хуарз чидӕртӕ гъӕуама ирӕзун кӕнӕн, хуарз гъуддӕгтӕ, удта сӕ арӕдӕр гъӕуама уӕхӕн уа, адӕни бонӕй ӕлхӕнун куд уа. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, абон сымах ӕмгуыстад кӕнут хъӕууон хӕдзарады министрадимӕ, ӕххуыс уын кӕнынц, цӕмӕй уыдоны цы фӕнды ӕмӕ сымахӕн уӕ бон теоретикон ӕгъдауӕй цы у раттын, уыдон цардмӕ рацӕуой. Цавӕр ӕххуыс у уый? Архайӕн мӕнӕ хъӕбӕр ӕрӕги дӕр адтӕй Краснодари устур ӕмбурд. Ма си адтӕй гъӕууон хӕдзаради министради хецау, удта ахуради министради хецау дӕр ма. Еума дзубанди адтӕй, ӕрсӕмбурд кодтонцӕ Уӕрӕсей алли регионтӕй ректортӕ, аграрный университетти хецӕутти ма дзубанди кодтонцӕ, чи бакӕнун гъӕуй, цӕмӕй университетти хъаурӕ фӕссӕрдӕр уа, идарддӕр ба чи бакӕнун гъӕуй, цӕмӕй чи специалисттӕ рацӕунтӕ, етӕ фулдӕр пайда хӕссонцӕ хӕдзарадӕн, чи бакӕнун гъӕуй, цӕмӕй наукӕй иртӕстӕ кай, етӕ дӕр пайда цӕмӕй уонцӕ на экономикӕн. Еубал устур дзубанди адтӕй анзӕй-анзмӕ наукӕбӕл дӕр ӕхца фулдӕр дӕттунцӕ, фал фарста уобӕл адтӕй, цӕмӕй ечи ӕхцати харзгонд ка рцӕуа, е уӕхӕн гъуддаг радта, уӕхӕн продукци радта, кӕцимӕй бӕлвурд пайда кӕндзӕнцӕ экономики уӕнгтӕ. Ома хӕрзтӕй фӕстӕ куд бахгӕнуй? Хӕрзтӕ гъуама уой фӕсте афтектӕ цонцӕ. Маячи афтектӕ ба фӕстӕмӕ хӕрзтӕ кӕнджан наукӕбӕл, ма гъуди кӕнджан нӕуӕг технологитӕ, нӕуӕг гъуддӕгтӕ, гъӕууон хӕдзаради кӕчитӕ размӕ кӕндзӕнцӕ. Ма исони бонмӕ федарӕй ку бацӕуӕн, нӕуӕг технологитӕ ку зонӕн, нӕуӕг базилдтӕ ку сниввӕрунмӕ. Е вот нӕ бон исуодзӕй айдагъ нӕхемӕ нӕ, фал фӕсарӕнти дӕр ма гъӕууон хӕдзаради продукци ӕрветунмӕ. Ма еубал министрад архайуй, анхосдӕр кӕнуй, удта махӕй дӕр агоруй, цӕмӕй мӕнӕ ду куд загътай, чи хӕрзтӕ кӕнун наукӕбӕл, уони фӕстӕмӕ ӕздахун гъӕуй, енорӕй уруссагау куд зӕгъон, чи ес уӕхӕн рӕстӕг коммерциализаци. Ма наукӕй иртӕстӕ кай, етӕ гъуама ечи рӕстӕг коммерциализаци рацӕунцӕ, коммерциализаци. Ма гъуама иссонцӕ цӕттӕ технологи, кӕцимӕй пайда кӕндзӕнцӕ, ма ихӕрзтӕ кайтӕ ба фӕстӕмӕ ӕздӕхдзӕнцӕ университетмӕ, ма сымах дарддӕр архайджан куд кӕнгӕй, уымӕ дӕр мах ӕркастан, ма нӕмӕ чидӕр гъудитӕ ес, ма мӕнӕ чи коллектив ес, уой бон исуодзӕй науки хабӕрттӕ мӕнӕ ӕз куд зӕгъун, гъе мӕнмӕ гӕсгӕ кӕнун. Мын афтӕ иу цалдӕр азы дӕсгай азты фӕстӕмӕ куы раздӕхӕм, нӕ уӕд зонӕм ӕй, хъӕууон хӕдзарадӕн уыдис тынг стыр аргъ ын кодтой, бирӕ фӕсивӕд цыдис ахуырмӕ хъӕууон хӕдзарадмӕ ӕмӕ уыдон хсӕн уыдтӕ дӕхӕдӕг дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ, уый уыдис кад. Абон фӕсивӕд аздӕхтой се ргом, ома ныртӕккӕ фылдӕр цӕуы цифровизаци кӕй хонынц, технологитӕ ӕмӕ уырдӕм ӕргом здахынц фӕсивӕд, фӕлӕ уыцы техникӕ, уыцы ногдзинӕдтӕ, уыдон раздахӕн ис хъӕууон хӕдзарадмӕ, дӕ ныхасӕй афтӕ бавзӕрстон, бамбӕрстон. Ӕмӕ уӕд уый зӕгъӕн ис, ӕмӕ фӕсивӕд дӕр хъӕууон хӕдзарадмӕ ногӕй раздӕхдзысты. Уӕвгӕ та цавӕр хатдзӕгтӕ скӕндзынӕ абон хъӕууон хӕдзарады институтмӕ, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ фӕсивӕд зӕрдиагӕй цӕуынц? Исони бони, фидӕни хабар гъӕудзӕнцӕ гъӕууон хӕдзаради специалисттӕ. Нур загътай цифровизаци, ма нур чи технологитӕ ес именно гъӕууон хӕдзаради, етӕ агорунцӕ ечи зонунджийнӕдтӕ, цифровизацията. Нур гъӕууон хӕдзарадӕ уӕхӕн нӕбал ӕй, уӕртӕ дӕ сӕмӕ инсӕй разы куд адтӕй, уотӕ, фал ӕндӕр домӕнтӕ агоруй. Мӕнӕ мин загътон, ӕрӕги адтӕй Краснодари устур ӕмбурд, кӕцими нихас кодтонцӕ ма цалдӕр исони бони кусджитӕ хъӕбӕр ӕхсицгӕ уодзӕнцӕ, хъӕбӕр дефицит уодзӕнцӕ етӕ. Мӕнӕ биотехнологи кай, еуми банимадтонцӕ ма дӕс анзей фӕсте уодзӕнӕй Уӕрӕсей дӕр ӕма дуйней дӕр хъӕбӕр устур нӕ хъӕртдзӕнцӕ ечи специалисттӕ, уодзӕй устур дефицит. Удта ма агрономти куст, фонси дохтирти, ветеринарти, еуеми дӕр хъӕбӕр размӕ цӕунцӕ ма гъӕудзӕнцӕ уӕхӕн косгутӕ, кӕцитӕ мӕнӕ цифровизаци ке загътай, еуин дӕр хъӕбӕр хуарз зондзӕнцӕ. Ма ӕз фӕсевӕдмӕ дӕр мӕхе. Ӕздӕхун ӕргомӕй цотӕ лӕмбунӕг кӕсетӕ, чи равзардзайтӕ исон цӕхуӕн куст хеуомӕ, уой туххӕн ӕма гъӕууон хӕдзаради ачи бон чи куститӕ ес, етӕ ачи бон дӕр исони бони ба хъӕбӕр дефицит уодзӕнцӕ. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ тагъд рӕстӕджы зӕхкусӕг йӕ къӕпи аппардзӕн ӕмӕ планшетимӕ баддзӕнис, афтӕмӕй уӕлдай къухфӕллой нал хъӕудзӕнис, фӕлӕ зонд архайд. Ада е ӕнӕмӕнгӕй уотӕй нӕхуӕдтӕ дӕр инӕн цӕхуӕн техникӕ косуй нӕ будурти. Ма исони бони ба хъӕбӕр берӕ зонундзийнадӕ гъӕуй, ма мӕнмӕ гӕсгӕ ка равзара гъӕууон хӕдзаради хӕццӕ баст кустӕй чи специальностей, е ечи ӕригон биччеуиле кизгӕ нӕ фӕрӕдуйдзӕнцӕ. РСМАХ институты ис ахӕм зӕрдӕргъӕвд студенттӕ, кӕцытӕ архайынц, наукон куыст кӕнынц ӕмӕ сӕ абон дӕр сӕ фӕллойӕ ӕвӕрӕн хӕссынц. Мах фӕсевӕдӕн цӕгасдӕр хъӕбӕр хуарз, зундгин, ӕгъдаугин, сӕ хӕццӕ косун гъӕуй, дзорун гъӕуй, сӕ исони бони рӕсугъддзийнадӕй, айӕй сӕ ачи бони бакусти. Мӕ булгъамӕ архайунтӕ ма хӕццӕ ами гъуама уотӕ ахур кӕнун ма уотет теорий зонундзийнӕдтӕ нӕ, фал исон уонӕй сӕ бон кусти пайда куд кӕнунцӕ, ма уотӕн ба архайӕн программӕбӕл стартап. Ма стартап нима додзӕй дипломный кустбӕл. Ерис уӕ студентты хсӕн грант чи райста ахӕм? Университеты райста фара гранттӕ 13 миллионей бӕрцӕ. Маджи гранттӕ ба пайдаси кӕнӕн, ахур кӕнӕн ма ечи гранттӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ахурадӕн дӕр пайдайӕнцӕ, удта ма цӕттӕ кӕнунцӕ, рӕвдзӕ кӕнунцӕ ӕцӕг адӕн, ӕгъдау кӕмӕ ес, сӕ Уӕрӕсе ка уарзуй, сӕ Иристон ка уарзуй, уӕхӕн кӕстӕр фӕсевӕд. Мах ныртӕккӕ ныхасы бар радтам кӕстӕр фӕсивӕдӕн, уыдон лабораторийы архайынц ӕмӕ цы куыст кӕнынц, уый фенӕм, ӕмӕ та дарддӕр нӕ ныхас ахӕццӕ кӕндзыстӕм. Табуафси. Хъӕууонхӕдзарады университеты студенттӕн фадат ис ӕхсӕнадон куыст разӕнгардӕй кӕнынӕн. Уымӕй уӕлдай ма сӕ бон у сӕ хъуыдытӕ ӕмӕ сӕ фӕндтӕ фехъусын кӕнын. Цӕмӕй сын сӕххӕст уой, уый тыххӕй та сӕ бон у грант райсын дӕр. Ис фӕсивӕды хъуыддӕгты комитет. Фӕсивӕды хъуыддӕгты комитетмӕ чи бацӕуы ахуырдзаутӕй, уымӕн ахӕм фадат раттынц, зӕгъгӕ, кӕд проекттӕ нӕ зоныс фыссын, уӕд нӕм фӕкӕсдзыстӕм, проекттӕ фыссын райдайдзынӕ, сахуыр дӕ кӕндзыстӕм. Дӕ бон уыдзӕни цыфӕнды фӕз дӕр равзарын Уӕрӕсейы, уыцы фӕзы дӕхи бавзар, ӕмӕ хца рамбул, ӕмӕ дӕхи проект, мадзал сӕххӕст кӕн. Ӕппӕт аграрон университет рамбулдта гранттӕ, ӕмӕ уыцы грантты руаджы фӕсивӕдӕн ахӕм фадат радтой, сӕ тыххӕй феной ахӕм рӕсугъд сахартӕ, куыд Калининград ӕмӕ Санкт-Петербург. Фарон сӕрды энергетикон факультеты студентӕн ракодтой ахӕм ӕххуыс. 600 мины рамбылдтон, цӕмӕй саразон студенческий спортклуб. Йӕ ном Джейн Арс. Уже йӕ райдыдтам аразын, балхӕдтам оборудовани, зал сремонт кодтам, нӕхи сӕттӕ кӕнӕм, цалынмӕ мӕнӕ ковидный мерӕтӕ ссӕуой, мӕ райдайӕм уже аразын спортивный мероприятитӕ. Нырма нӕма, фӕлӕ карантин куы фӕуа, уӕд фӕсахуыр студенттӕн сӕ бон уыдзӕн футбол, волейбол ӕмӕ стъол хъазгӕ теннисы фӕрцы сӕхи аирхӕфсын. Ахуырадон уавӕртӕм дӕр уӕдӕ зӕрдӕ не хсайы. Ис дзы хорз уавӕртӕ ӕмӕ гӕнӕнтӕ. Алцӕмӕй ӕххӕст чиныгдон, музей, нырыккон лаборатори. Фӕсивӕд сӕ наукон куыстытӕ ныммыхуыр кӕнынц канд Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕйнаг журналты дӕр. Маечы наукон куститӕ нӕ фӕсевӕди хӕццӕ хъӕбӕр ӕнхус уодзӕнцӕ, мӕнӕ зӕнхи куст ка кӕнуй, мӕнӕ чи муггаг аразӕн нуртӕккӕ, ечи муггаг уа хуарз хъӕндилтӕй ӕнӕфхуӕрд куд уа, незтӕй ӕнӕфхуӕрд куд уа, уомӕн искодтан селекцион центрӕй хонӕн, рамулдтан федералон грант 100 миллион сомӕй. Балхӕдтан хъӕбӕр хуарз научный оборудование хонунцӕ е уотӕ. Май тагъд рӕстӕги уой дӕр сивӕрджиан. Удта нӕмӕ авд аспирантти ес, ма етӕ ба сӕ дӕснидзийнадӕ Мӕскуй ма Петербурги фӕууӕлдӕр кодтонцӕ, цӕмӕй ече куст хуӕздӕр базононцӕ. Наукон куысты ӕмрӕнхъ ацы ран студенттӕ архайынц практикон ӕгъдауӕй дӕр. Фӕллой кӕнынц хъӕууон хӕдзарады хуыздӕр фидӕны тыххӕй. Мӕ куыст у, мӕнӕ картоф чи у, нӕ, уымӕн йӕ хуыздӕр мыггаг равзарӕм. Мӕ йын йӕ билцӕй йӕ сыгъдӕг хай чи, уый ахицӕн кӕнӕм. Мӕ йын ам ацы пробиркӕйы уавӕртӕ саразӕм, цӕмӕй йӕ ам ныссадзӕм. Мӕ уый фӕстӕ йӕ бӕрц куы срӕзы, уӕд ӕй теплицӕйы ныссадзӕм, мӕ цы мыггаг дзы рзайа, уый та уже Куырттаты быдырты ныссадзӕм. Ӕмӕ ахӕм ӕвзыгъд фӕсивӕд алы аз дӕр бакъахдзӕф кӕны агроуниверситеты къӕсӕрӕй. Цӕмӕ ӕрбацӕуынц, уый зонынц, зонындзинӕдтӕ агурӕг. Сӕ райсынӕн та сын университет аразы ӕппӕт уавӕртӕ. Уӕвгӕ, канд зонадыл нӕ цӕуы ныхас. Сӕ сӕйраг хӕсыл ахуыргӕнджытӕ нымайынц ӕхсӕнадӕн аккаг фӕлтӕртӕ хъомыл кӕнын. Уыртаты Сӕрмӕт, Дедегкаты Мӕирбег, Комайты Сослан сӕрмагондӕй хӕдзарадонӕн. Таймураз, дӕуӕн дӕ бон у сразы уӕвын ахӕм хъуыдыимӕ, ома ӕнӕиртасӕн куыстытӕй ахуырад размӕ нӕ ацӕудзӕн, хъӕууон хӕдзарад нӕ рӕздзӕнис? Ахуырадӕн ӕма иртасӕнӕн кӕрӕдземӕй рахецӕн нӕййес. Доцент уа, профессор уа, гъӕуама ахуради кусти хӕццӕ сагъӕс кӕна ечи гъуддагбӕл дӕр. Дӕуӕн дӕхицӕн дӕ фыццаг иртасӕн куыстытӕ цы уыдысты, цавӕр темӕйыл куыстай? Мӕ фыццаг иртасӕн куыстытӕ адтӕнцӕ баст мӕ диссертаций хӕццӕ финстон мелиораци куд ӕнхус кӕнуй гъӕууон хӕдзарадӕн. Еуобӕл ма размӕгӕнӕг адтӕй раздӕр Мангачи университет директор ка адтӕй Басати Барис Бестауи фурт. Е адтӕй хъӕбӕр устур ахургонд лӕг, удта хъӕбӕр хуарз ӕгъдау ка лӕдӕрдтӕй, кӕстӕрӕй ка лӕдӕрдтӕй ма раст надбӕл дӕ ка рацӕун кодтайдӕ, еуӕхӕн хестӕр адтӕй ма мин Хечи гъуддагдӕр е байамонун кодта, еумӕ сагъӕс кодтан цӕхуӕн фарста райсӕн, май базонӕн, ӕма мӕ фиццаг куст адтӕй хечи мелиораци куд пайда кӕнуй гъӕууон хӕдзарадӕн. Еуобӕл Сӕрмагондӕй ацы специальностьмӕ цӕттӕ кӕнут студентты ӕви у агроном ӕмӕ ма уӕлӕмхасӕнтӕ? Сӕрмагондӕй сӕ нӕ кӕнӕн, фал ке цӕттӕ кӕнӕн, етӕ ба ечи зонундзийнӕдтӕ зонунцӕ, куд кӕнгӕй, чи гӕнгӕй, уой. Ма ибӕл архайун гъӕуй. Ну, ечи гъуддагӕн искӕнӕн ес паддзахадӕ устур хӕрзтӕ ку скӕна ӕхуӕдӕг ечи гъуддагбӕл хеуӕттой туххӕн ӕма мӕнӕ зӕнхӕбӕл нур ка косуй, етӕ дӕр сӕхе хъаурӕй чидӕртӕ бакӕндзӕнцӕ, чидӕртӕ бафтаудзӕнцӕ, фал уомӕн ба гъӕуй паддзахади программӕ. Мӕнӕ гыццыл уӕлдӕр загътай, дӕ ахуыргӕнӕджы кой скодтай, ӕвӕццӕгӕн бирӕ уыдысты ам ахӕм зындгонд ахуыргӕнджытӕ Ерфӕрниаты Алыксандры ном дӕр хъуыстон, Дзанайты Георгий, Георгийы фырт йӕ ректорӕй фӕкуыста инсайанжы. Бирӕ номдзыд адӕм дзы куыстой. Абон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ис раппӕлын кӕмӕй ӕмбӕлы, ахӕм ахуыргонд адӕм. Берӕ нцӕ. Енур ӕз алкӕмӕ дӕр фӕдзӕун, кӕд мин царди медӕги ести мӕ къохи бафтудӕй, удта кӕд ести пайда ӕрхастон мӕхецӕн дӕр, мӕ бийнонтӕн дӕр, адӕмӕн дӕр, уӕд и мӕн ами мӕ ка сахур кодта, ачи уӕд институт адтӕй, аспирантурӕмӕ ку бацудтӕн, удта университет иссӕй, гье уӕд мӕнӕ ами махӕргонтӕ ка адтӕнцӕ, гье уони фӕрче мӕ къӕхтӕбӕл ӕрлӕудтӕн, цардмӕ уони цӕститӕй кӕсун райдтон, берӕ хуарз гъуддӕгтӕбӕл мӕ сахур кодтонцӕ ма ачи бон мах ихӕссӕй, цӕмӕй уони гъуди кӕнӕн, етӕ нин куд амудтонцӕ, уотӕ косӕн нӕ кусти бунӕтти дӕр, етӕ нин куд амудтонцӕ, уотӕ нӕ царди уавӕр дӕр гъуама аразӕн нӕхуӕдтӕ. Уоми рахезгӕй ба гъӕуама мах фӕсте, мах фӕдбӕл чи рӕсугъд фӕлтӕртӕ цӕуй, дӕр гъӕуама царди чи хуарз бундортӕ ниввардтонцӕ нӕ хестӕртӕ, уони дӕр гъӕуама хӕссонцӕ. Еу ахургонды тыххӕй нын радзурдзӕнис нӕ уацхӕссӕгмӕ та дарддӕр нӕ ныхас ахӕццӕ кӕндзыстӕм. Ӕфсармдзаст абоны ахуыргонд ногурухаг лӕппу Баситы Солтан йӕ царды хабӕрттӕ адӕмы цурмӕ хӕссын нӕ уарзы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй уыдон никӕй хъӕуынц. Цы куыстыл архайы, уый та кӕны зӕрдиагӕй. Ӕмӕ йӕ фӕнды фӕлтӕртӕн хъӕугӕ зонындзинӕдтӕ ныууадзын. Ӕртӕккӕ адӕймаг йӕхицӕн ӕвӕццӕгӕн цыфӕнды куыст дӕр ссардзӕн. Фӕлӕ адӕймаджы зӕрдӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, кӕмдӕр мӕ хуылфы мӕхимидӕг ӕвӕццӕгӕн уыди афтӕ, зӕгъын, кусдзынӕн кӕстӕртимӕ, цӕмӕй сын мӕнӕ исты хорздзинӕдтӕ, исты зонындзинӕдтӕ дӕттон, зӕгъгӕ, уый тыххӕй. Бирӕ сывӕллонджын бинонты хъомылгӕнинаг Баситы Сосланбеджы фырт Солтан йӕ абон дӕсныйады фӕндагмӕ ӕнцонтӕй не рцыд. Скъола каст куы фӕцис, уӕд йӕхи бафӕлвӕрдта биологи ӕмӕ химийы ахуыргӕнӕгӕй, фӕлӕ йын цыдӕр нӕ рауад ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕрлӕууыд ӕфсады рӕнхъыты. Куы сыздӕхт, уӕддӕр йӕ зӕрдӕ уыцы дыууӕ дӕсныйадмӕ хсайдта. Бацыд уӕлдӕр ахуырадмӕ ӕмӕ дзы райста агрономы дӕсныйад. Хъӕу бакуыстон цалдӕр азы 94-ы ссыдтӕн, фӕдӕн, защитил. Защитӕйы фӕстӕ 94-ы 97-мӕ та ногӕй бакуыстон хъӕу. Хицауы хӕдивӕгӕй акуыстон афӕдз, куы ссыдтӕн завод, стӕй дыууӕ азы ма хицауӕй бакуыстон колхозы совхозы хицауӕй. Совхозы хицауӕй дӕр рӕстӕг чи у, уый тынг нывзӕртӕ ис. Фехӕлди йӕд мӕ мӕхи ацырдӕм райстон. Ахуыргӕнӕджы куыстмӕ ӕрбацыдтӕн ӕмӕ просто зӕгъын, афӕлварон, уӕд та мӕм райсдзысты кусынмӕ, зӕгъгӕ. Ӕрбацыдтӕн ӕмӕ Гӕздӕнтӕй Алан деканӕй куыста ахӕм, йӕм куы бацыдтӕн, уӕд мын сразу уыцы бон мын ныффыссын кодта заявление. Ныффысс, кӕд дӕм дзы исты рауайа, уӕд ӕрбацӕудзынӕ зӕрдӕмӕ. Дыууӕ къуыримӕ раздимӕ мӕм уӕд фӕдзырдтой, рацу, дам, кусын райдай, зӕгъгӕ. Солтан паддзахадон хӕххон аграрон университеты кусгӕйӕ, архайы йӕ алы куыст дӕр биноныг ӕмӕ пайдайӕ куыд уа йӕ студенттӕн. Ӕмткӕй райсгӕ Баситы Солтан рауагъта ӕнудӕс фӕлтӕрӕй фылдӕр. Ӕхсызгонӕй сӕ ранымайы се ппӕт дӕр номӕй-номмӕ. Сӕ зӕрдӕтӕм сын ссардта фӕндаг. Фӕзминаг хистӕр у, кад ын кӕнӕм, аргъ ын кӕнӕм, бирӕ йӕ уарзӕм. Ахуыры мидӕг цы зонындзинӕдтӕ бацамыдта, ахӕм зонындзинӕдтӕ алы, алы ахуыргӕнӕг дӕр нӕ бацамондзӕни. Стӕй куысты мидӕг дӕр у уӕздан, сабыр. Адӕймаг исты куы нӕ бамбары, уӕд сӕрыстырӕй йӕм бацӕуы ӕмӕ йӕ бафӕрсы, ай куыд бакӕнӕм, куыд ӕй скӕнӕм, мӕнӕн дзуапп ратт ӕмӕ куыд ӕй зӕгъон, ауынаффӕ кӕнӕм ӕмӕ иу ныхасмӕ ӕрцӕуӕм ӕмӕ скӕнӕм иумӕйагӕй, цӕмӕй нын нӕ куыст дзӕбӕх рацӕуа. Студенттӕн зӕрдӕ балӕвар кӕнын, зонындзинӕдтӕм фӕндаг бацамонын, хорз удыхъӕды хицӕуттӕ ӕмӕ сӕ патриоттӕ хъомыл кӕнын, уыдон сты ахуыргӕнӕджы сӕйраг хӕстӕ. Баситы Сосланбеджы фырт Солтан дӕр ууыл ӕфтауы йӕ ахуырдзаутӕ. Куыд дзуры, афтӕмӕй дӕ зӕрдӕ цӕмӕ тырны, уый хъуамӕ ӕххӕст кӕнай. Ӕлборты Алисӕ, Дедегкаты Мӕирбег, Денис Ладик, сӕрмагондӕй хӕдзарадонӕн. Таймураз, разы уыдзынӕ уыцы хъуыдыимӕ ма цыфӕнды теоретикон зонындзинӕдтӕн хъӕуы практикон ӕгъдауӕй сын фидар кӕнын ма уый иу хъуыддаг у хъӕуы хӕдзарадӕн йӕхи мидӕг кусын, иннӕ хъуыддаг та ма ам зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр кӕнын, уымӕн ахъаз сты сӕрмагонд кълӕстӕ, библиотекӕ, музей дӕр, уымӕй хъӕздыг у мӕнмӕ гӕсгӕ университет. Куы ркӕсай университетмӕ, уӕд сӕдӕ фулдӕр цӕуй, ма си кустонцӕ хъӕбӕр устур адӕн, те нур нӕ паддзахади истори куд адтӕй. Е уотӕ нӕ аграрон университет дӕр ирӕзтӕй, о, ирӕзтӕй чидӕр раст ӕййивд гъуддӕгтӕ си цудӕй. Ма нӕ музейи дӕр етӕ ӕнцӕ. Музей хуарзӕй ма адӕймаг дӕр адӕмихатт дӕр гъуама зононцӕ, кӕцӕй ӕнцӕ, чи нцӕ, сӕ разӕй чи хуарз гъуддӕгтӕ конд ӕрцудӕй, сӕ разӕй чи хуарз адӕн адтӕй, кӕцитӕ ечи гъуддӕгтӕ кодтонцӕ ӕма студент ку рбацӕуй, е уӕд сӕ фиццагидӕр сӕ фиццаг курсти бакӕнунцӕ, алли факультети дӕр ма син бавдесунцӕ, чи устур гъуддӕгтӕ раздӕр конд ӕрцудӕй, чи адӕмтӕ си куста. Удта ма мӕнӕ аграрон къластӕ кай, ба мӕ фарстай, фӕсевӕд куд цӕунцӕ аграрон университетмӕ. Ма цӕмӕй цӕуонцӕ, уой туххӕн ба нӕмӕ уӕхӕн гъуди ес, ӕгас Уӕрӕсей дӕр скъолати кӕнджан аграрон къластӕ. Мӕнӕ мӕ ка косуй нӕхе косгутӕ, етӕ гъеуоми уже скъолай рӕстӕги цӕудзӕнцӕ, ма амондзӕнцӕ чей аграрон университет, чи дӕттуй цӕхуӕн зонундзийнӕдтӕ, удта куд уодзӕнӕй сӕ исони бони университетти бунат куд ахур кӕндзӕнцӕ, ахурӕй уӕлдай баулӕфӕн дӕр си ес, ес нӕмӕ спорти галуан, ес нӕмӕ культурӕй галуан. Ма хеуими дӕр ахурӕй уӕлдай ма хеуими дӕр чидӕр рӕсугъд цард чи уодзӕнӕй. Нӕ ныхас кӕронмӕ фӕнды ахӕм хатдзӕг скӕнын университет бындур куы сӕвӕрдтой, уӕд цал факультеты дзы уыдис ӕмӕ абон цал факультеты? Факультеттӕ адтӕнцӕ уӕд дууӕ, нур ба ӕнцӕ дӕс. Удта факультетти медӕгги дӕр цӕмӕй фулдӕр направленитӕ аразӕн, ма сӕбӕл ахур кӕнӕн фӕсевӕд. Стыр бузныг дын, бирӕ уын бантысӕд. Бузныг. Паддзахадон хӕххон аграрон университеты ректоры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Тускъаты Таймуразимӕ ныхасгӕнгӕйӕ хатдзӕгтӕ скӕнӕн ис хъӕууон хӕдзарады дӕсныйад фидӕны бындуртӕй иу кӕй у. Специалистты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ацы къабазы фӕллой кӕнынц дунейы цӕрджытӕн сӕ 28%. Куыд нӕ хъуамӕ рлӕууа зӕрдыл фыдӕлтыккон ныхас «Зӕхх нӕ дарӕг, хур нӕ тавӕг». Афтӕмӕй уал нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.